Inteli uued Kaby Lake protsessorid on olnud inimeste huviorbiidil juba mitu kuud ning nüüd on saladuse loor lõpuks eemaldatud. Koos sellega saime infot 200 seeria kiibistiku baasil töötavate emaplaatide kohta, millele me ka täpsemalt pilgu peale heidame. Sõltumata sellest, et Kaby Lake protsessorid töötavad BIOS-e uuendusega ka 100 seeria kiibistiku emaplaatidel, on 200 seeria emaplaadid rohkemate funksioonide ja omadustega. Näiteks on neil rohkem PCI radu parema M.2 ja NVMe SSD-de, SLI või Crossfire toe jaoks. Käesolevas videos on meie huviobjektiks uus MSI Z270 Gaming M5 emaplaat ning selle toimimiseks vajalik uus protsessor Intel i7-7700K. Nende testimise tarbeks ehitasime arvuti, kus on lisaks ka järgnevad komponendid. Graafikakaardiks on meil Nvidia MSI GTX 1080 Gaming X, operatiivmäluks 16 GB Corsair Vengeance LPX 2400. Operatiivsüsteemi panime 256 GB Samsung 850 Pro SSD peale. Meie süsteemi toidab Corsair 750i toiteblokk. Kõik jupid majutasime Corsairi uude 570X korpusesse, kuhu lisasime ka Corsairi HD120 RGB ventilaatorid. Inteli uus Kaby Lake i7-7700K on ehitatud 14 nanomeetrise litograafia baasil, ehk samamoodi nagu eelmise põlvkonna Skylake protsessorid. Kui aga Skylake'i tarbijaklassi lipulaev i7-6700K töötab taksagedusel 4 GHz ning automaat kiirendab 4,2, siis i7-7700K töötab 4,2 GHz ning automaat kiirendab 4,5. Tegu on Inteli TikTok-Tok arhitektuuri arengukäiguga, kus kõigepealt luuakse uurs arhitektuur, näiteks Skylake, ning hiljem seda täiustatakse, näiteks Kaby Lake, mis võimaldab madalamatel temperatuuridel jõuda parema taktsageduseni. Tulles aga emaplaadi juurde, saame kinnitada, et tegu on jälle vägagi viisaka kõrgklassi Z270 emaplaadiga, mille põhilisteks tunnusmärkideks on RGB valgustus ja M.2 SSD-le mõeldud kaitsekilp. RGB leedid muutusid 2016. aastal väga populaarseks. Arvutijuppide tootjad lisasid neid igale poole, kuid mitte ilma põhjuseta. Inimesed tahtsid, inimesed ossid ning see oli tootjatele selge märk sellest, et peab juurde panema. Ja olge mausad, kui olete ühe korra midagi ostnud, millel RGB tuled küljes on, ega enam ilma nendeta väga midagi ei tahaks. MSI Mystic Light on MSI Z270 Gaming emaplaatidesse sisse ehitatud RGB-süsteem, mida on võimalik kontrollida läbi MSI Gaming appi või mobiiltelefoni. Mystic Light on võimalik ühendada ka korpuse ventilaatorite, videokaardi ja muude RGB-seadmetega ning sellel on 5 erinevat efekti. Teine oluline erimärk sellel emaplaadil on M.2 kaitsekilp, mis on kiirematele M.2 SSD-dele väga suureks abiks. Kuna on juhtumeid, kus kõrgete temperatuuride tõttu on nende andmekandjate kiirused lämmatatud saadud. MSI poolt lisatud M.2 kaitsekilp aitab võimsate SSD-de poolt tekitava soojuse laiali hajutada. Lisaks nendele põhitunnustele on olemas ka teised MSI Gaming emaplaatidele tavaks saanud lisad, nagu Game Boost ehk ühe nupuga ülekiirendamine kuni 4,8 GHz, tugevdatud pesad videokaardi M.2 ja DDR4 jaoks, Inteli Optane mäluseadmete tugi, Audio Boost 4 ning ka Lightning USB 3.1 kontroller. MSI Z270 Gaming M5 näol on tegu vägagi silmapaistva emaplaadiga. Kui oled nõudlik mängija, tahad oma protsessorist maksimumi saada ning samal ajal ka näidata, kui ilusat emaplaati sa omad, on Z270 Gaming M5 väga hea valik.
Tugevdatud pesad lisavad emaplaadile jäikust ning M.2 kaitsekilp võimaldab mitte muretseda kalli andmekandja temperatuuride pärast. Tegu on kindla valikuga, mis hoiab emaplaadi mured eemal mitmeks aastaks.